programme de Apprenons le Kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Et aujourd'hui, nous avons encore un nouveau thème qui va nous aider à approfondir notre connaissance ou à agrandir notre champ de vocabulaire. Sans plus tarder, nous allons voir de quoi nous parle le texte d'aujourd'hui. Le texte d'aujourd'hui nous parle des oiseaux. Soumase, les oiseaux. Soumase. C'est bon? Commençons à présent. Soumase. Sama kebia. Efeyin hoso ele ege ekpam soso. Eyelu sumase pete fei. Padala masa wiyele. Ene musa powoku sumase ko lakoda. Sonde kpawe. Padala tu na kwe dele. Musa kidenese. Chona tu yo birion na. Suma rando. Sumase wetada. Tetem. Lung nyanyin boleo. Mangba nyahasa siyole. Mendesi tuwo. Samakpa tuwo se tagbayo. Etal randole echon tada. Puynoi wetada. Ee. Suma yala na we. Sama yele yala ne. Eti ema. Ema le te rauna ko su eduko dene. Pechi toko. Samata fei leling. Pia na alamba pokpo peyelo. Patale choke na de Patale choke na re cholole. Leso kui fuduru. Sama loberie. Tumule leka. Kotole teta. Sama da wele ling. Ekula. Musa wili choke dele. Leso tu yala. Musa tuku yalana. Ebi yesi. Alene leso to. Mayo. Changa farara. Samtona. Kaleo. Achato. Hodabalo. Nous allons reprendre le texte et donner des explications pour mieux comprendre le sens du texte ou pour mieux comprendre certains mots. Soumase, les oiseaux. Sama Kebia, Sama est un enfant. Evein hozo, elle ege ekbam soso. Il n'a pas de fusil, mais il est un grand chasseur. Hozo, c'est fusil. Hozo, fusil. Ekbam, chasseur. Ekbam, chasseur. Eyelu soumase pete fait. Il fait la chasse des oiseaux. Pendant manzaouyele, lorsqu'il arrive le samedi, manza, samedi, manzaouyele, le samedi, en Moussa pour que soumase ko lakoda. Moussa et lui, ils vont pour tuer les oiseaux dans la chasse ou dans la brousse. Sonde et Bawe, ils n'ont pas peur. Lorsqu'ils sont arrivés sous un arbre, Teo, c'est l'arbre. C'est bon? Teo, c'est l'arbre. Lorsqu'ils sont arrivés sous un arbre, Moussa, qui tenait, Moussa dit que regarde dans l'arbre là-bas. Regarde dans l'arbre là-bas pour voir le nid des oiseaux. Vous voyez, tanto, c'est le nid. Tanto, le nid. Il y a les oiseaux dedans. Tetem, Numbela, c'est le pluriel de numberie. C'est les genoux. Les genoux, numbela, les genoux. Mets-toi sur tes genoux. Mangba nyahasa yole. Lorsque je monte sur tes épaules, je vais traverser sur l'arbre. Sama a grimpé l'arbre comme du singe. Tbayo, c'est le singe. C'est bon. Et Dalrandole, lorsqu'il est arrivé auprès du nid, il a regardé à l'intérieur. Y a-t-il quelque chose dedans? Eh, oui, il y a 2 œufs d'oiseaux. Sama yele yala ne eti ema. Sama a laissé les œufs et sauté. Emale, lorsqu'il sautait, une branche de l'arbre est rentrée sous son habit. Petit toko et ça a déchiré l'habit. Toko, c'est l'habit. Sama da fait leleng. Sama n'est pas content. Puis nalamba, papa payelo. Les deux enfants ont continué leur promenade. Lorsqu'ils sont arrivés auprès d'un arbuste, c'est un arbuste. Laisse koi fuduru. Les perdrix sont sortis en même temps. Sama loperier, tumula Perier là, c'est le bâton de chasse. Le bâton qu'on tient pour aller à la chasse. Sama a lancé son beurrier, c'est-à-dire le bâton de chasse, et ça a pris l'autre perdrix. Quand tata et le perdrix est tombé par terre. Sama da Sama est content. Et là, il a tué une perdrix. Moussa Willy Dele, lorsque Moussa a fouillé sous l'arbuste là, les là, les perdrix là ont pondu les œufs. Moussa Toukou Yala Ana. Moussa n'a pas ramassé les œufs là. Et bien c'est, allez ne laisse trop. Il a laissé que ces œufs n'ont qu'à donner et les perdrix seront encore beaucoup. Mayo Tchangay Farara Samtona. Auteur Tchangay Farara Samtona. Nous allons répondre à quelques questions pour mieux comprendre ou pour encore approfondir la compréhension du test. La première question. Les Sama et Moussa pour que Poku semase. Où est-ce que Sama et Moussa vont pour tuer les oiseaux? Oui, ta réponse. Les Sama et Moussa pour que Poku semase. Oui, ta réponse. Oui, Saman Moussa. Oui, c'est la réponse. Je formule comme ça. Hein. Tu peux terminer Saman Moussa. Pour que la kota na poku sumase. Saman Moussa pour que la kota na poku sumase. Sama et Moussa vont dans la chasse ou dans la brousse pour tuer les oiseaux. Voilà. Donc, nous n'allons pas poser beaucoup de questions ici. J'espère que le test est clair. Nous allons reprendre la lecture d'une manière brève et nous allons continuer. C'est bon? Voilà. Reprenons la lecture à présent. Sumase, Moussa Kebia, Even Hozo, ele ege egbam soso. Eyelu Sumase pete fei. Pedale mansa wiyele. En Moussa pour que Sumase ko. La koda. Sonde e gbawe. Padal to na ko idele. Musa kidenese. Chona to yo beri yo nna. Sumase suma rando. Sumase wetda. Tetem. Lung nyanu mbole yo. Mangba nyahasa si yo le. Mendeze to yo. Samakwa to yo eze tagba yo. Edal rando ule. Echon tada. Pe no wetda. Eh, suma yala na ale we. Sama yele yala ne eti ema. Ema le. To tau na na ko su odoko dane. Peche toko. Sama da fe leleng. Pia na alamba. Pakpa peyelo. Badale choke na re cholole. Leso kui fururu. Sama lo loperie. Tumula leka. Kotole tata. Sama da weleleng. Ekula. Musa wili choke dele. Leso tu yala. Musa tuku yala ana. Eyebi yese. Alene leso tro. Mayo. Tchangai farara semtona. Merci beaucoup. J'espère que le test est clair. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser également. Et à nous revoir dans un autre numéro. D'ici là, prenez bien soin de vous. Je vous aime.